Arsartussat nummer 5, Barnabas Kreutzmann, nummer 1, Jens Jørgen Petersen, nummer 10, Henrik Martinsen, nummer 4, Sulut Petrussen, nummer 9, Jakob Kreutzmann, nummer 12, Miki Willumsen, nummer 8, Angutinnguaq Larsen 1, nummer 3, Daniel Simonsen, nummer 11, Nuka Alipak Kreutzmann, nummer 6, Angutinnguaq Larsen 2, nummer 7, Wilhelm Larsen. Ano Levisen. Taavalu aamma GSS angutitaani arsartussat. Nummer 2, Suulunnguaq Ilinngivikkeeq. Nummer 4, Pilutaq Lundblad. Nummer 5, Ujaak Rosing Petersen. Nummer 6, Claus Egede. Nummer 7, Michael Lantz. Nummer 8, Angunnguaq Piki. Nummer 9, Nuka P. Fontain. Nummer 10, Michael Lennert. Nummer 11, Jasper Weites. Nummer 12, Oliver Holst. Nummer 13, Karl Ole Petrussen. Aammalu Frederik Amundsen, holdleder. Tassa piareerluinnalermata massakkut arsaq aallarteqqaartussanut tunniunneqarpoq, tassalu KTVI aallarteqqaassalluni tungujortunik atisaqarput. GSS-illu angutitai sungaartunik tujuujoqarlutik. Taamaallu sikkernissaat utaqqivarput. Dommerip unammersuarneq taamaallu aallartisippaat. Pointinneqqaartuullutillu. GSS-ermiut. Taamaallu GSS-imi nummer 3. Aamma. Smasserlugu iluatsinngikkaat akorlugu. GSS marloraarpoq. Nummer 11, Jesper Weites, smasseraa, attoqqissallugu animmat, GSS pointinneqqippoq. GSS massakkut sisamaraarpoq. Saavertoralugulu Suulunnguaq Ilinngivikkeeq. Taamaallu GSS pointinneqqippoq. Time out. KTVI aallartinnerlunnertik immaqa taama oqaatigalugu iluarsivigereerniarpat. Programmit pilersimariarukkit ullup ingerlanerani arsarnissat taagullattaarumaarpagut. Tassa Sisimiut timersortarfianut iserneq akeqanngilaq. Isiginnaariarsinnaapput kikkulluunniit. Sikkertunillu allini assigiinngitsuni tusaasassagusi tassa aamma paani illuatungani arnat unammigamik. Kisiannili massakkut angutit malerraaffigaagut. GSS saavappoq. Nivoq. Taamaalilluni aamma GSS pointiinnartuppoq. Nivoq. 7-0 GSS-imut. Suulunnguaq saavissaaq. Taamaalilluni qeqqani periarfissiinnarlugit. 8-0. GSS-imiut taamaalilluni pointi siulleq. KTV naamik taamaanngilaq. Attorneqarsimagami 9-0. Anivoq. Aatsaat pointiinnapput KTV-miut. Taamaallaatigissaanerpat. Aamma ingerlaannaq. GSS. Tiguaa. 10-1. Holdkortimi pissarsiani nummer 3 allassimannginnami. Aap, iluatsippat. Nummer 10, Henrik Martinsen. KTV marlunngorluni massakkut saavertussanngorpoq. Arlaannarlu akineqarlutik GSS-ermiunit. 12-2. Ukku. Holdkortimi pissarsiani allaanerulaarsimagami massakkut Jesper Maitis saaverpoq. Nummer 3 aatsaannguaq matissaarutara tassa Oliver Holst. Taamaalilluarsivugut. KTV pingasoqarluni saavertussanngorpoq. Jens Jørgen saaveraluarpoq. Saaverpoq. Jens Jørgen Petersen. Kisiannili sponsoriaraluartik. KTVI tallimaraarpoq. Jens Hjort. Assiillualaarpoq KTV-ermiut. Arfinileraarlutik. Taanna anivoq. 7-13. Suagassi Jens Hjort. Saaveqattaarpoq. Atamut tussimammat. Saaverneq GSS-ermiut tiguaat nummer 9. Saavissaaq Nukappi Fontain. Iluatsinnagulu. 8. KTV nummer 10. Henrik Martinsen. Nummer 4, Pilutap qallallugu smasserpaa. GSS-illu saaverneq tigoqqillugu. 15-8. GSS periarfissarsiortoq anivoq. KTV saavertussanngorpoq. Takannalu nummer 4. Takusinnaasara malillugu aamma erloqinalaarpoq aasiit holdkorti malillugit. Soorlu uku inuttai. Inuttassatit inuttarivinngikkaat taamaammat. Iluarsinissaata tungaanut. Naatsorsuutigisinnaavara atii kukkullattaassallugit. Nummer 4, Pilutaq. Nuuk. 18-10. Taqqallavillu smasserpaa GSS-imi nummer 3, Oliver Holst. Arsaakkani iluatsinngitsoorlugu. Taamaalilluni GSS 20-raarpoq. Saavertussanngorlunilu. Allattukka malillugit Pilutaraq Lundblad. Nummer 10, Henrik Martinsen. Tunuaninngaanniit smaseriaraluarpoq. 22-10 GSS-imut. Neqeroraluarlugu anisimmagu. GSS-imut 23. Saavertussanngorpoq nummer 5, Barnabas Kreutzmann. Nummer 11, GSS-imiit Jesper White. Oqallallugu smasserpaa. Sulinnguaq. Iluatsippat KTAV-ermiut. Taamaalilluni tolverluni. Nummer 9, Suulut Petersen. Itersuullaalaavipput asseraat kisianni anigami taamaalillugu arsaq KTAV-ermiut, KTAV-ermiut suli tigummivaat. Nummer 10 tukkarlullaalaavillugu Henrik Martinsenip smasserpaa. 25-14. Una kisitsisit iluarsaarnissaat. Qassutilaartariaqassagaat isigisatsigut muminnerani. Unammineq immikkoortoq siulleq GSS 25-14-imik ajugaffigivaa. Oqaluussiniarnerani uaguttaaq assi isiginnaalaassavagut nipaqanngisimalaarluta aallarteqqinnissap tungaanut iluarsiassat kingulliit iluarsilaarlugit. Ja. Nammineq malinnaaffigisarput aallarteqqilerpoq tassalu angutini GSS Nuummiit aammalu KTVI Kangaamiut. Immikkoortoq siulleq GSS-ip ajugaareerlugu massakkut immikkoortoq tullia aallartippaat GSS-ermiut saaveqqaarlutik. Aamma Angunnguaq Piki. Smaskini iluatsippa. Suulunnguarlu saaverpoq. Nummer 5-ip attoramiuk. Taamaalilluni arsaq KTVI-minngaanniit aallartinneqassaaq 1-1. Siunniarlu. KTVI nummer 9, Jakob Kreutzmann. Saaverluni aallartissaaq. Iluatsippaallu. 2-2. KTVI. Iluatsinngikkaat. Alaajuppoq. Assiisut. Eqqoriarlugit GSS paaniannakkammat. KTVI. Taamaalluni sisamaraarpoq. Akunngitsoorluni. Uanngitsoora. GSS-ermiut tallimaraarput. Tassa oqaloqatiginngitsuulaarneq akunnattoortitsisarami. Volleyballimi taamaammat kia tigussanerlugu nalusoorlugu. GSS arfineq-marloraartillugu. Så nummer 4. Nummer 9, Jakob, iluatsillugu aamma. Saavissaq Suulut. Naa, taamaammat. Pilutaq Lundblad saaverpoq GSS-inik. Tuamuuluaqqat. 9-4. Henrik Martinsen, sms'eraluakni iluatsinnagu animmat. Massakkut iluatsippaa sms-i, tassanngaanniit assersuisullu anisilluassaq. KTVI tallimaarpoq. KTVI-mi tassa agguasaminnut tunniuteriaraluartinnitsinnut qaninaartorlugu taamaalillutik GSS-ermiut patippaat. Qanileraarput. Kuinerluttaqattaalaarninnguartik. Unamminartippaat KTVI-ermiut. Taamaalilluni oqaluutsilaarnissaminnut periarfissaqarlutik sekundit 30. KTVI-ermiut iluatsinniarunikkut tassa tigoqqakkatik pitsaanerusumik agguasuminnut ingerlateqqittariaqaramik. GSS-imut 13. Attorneqarsimannginnamilu KTVI. Saavama tiguaa takannalu Henrik Martinsen saavissaaq. KTVI. GSS-ip torrallattuunngillat aamma smash-erpaat. 14-eraarlutik. Kia Rosing Petersen saaverpoq. Tassa aatsaannguaq eqqaasara taanna agguasumut tunniussiniarneq ajornartorsiutigilaarpaat suli. KTVR-miut. Aamma. Iluatsinngikkaluaraat. Amigami. 8. 15. 9, 16. Sakkortungaatsiamik smasherpaa Oliver Holstip. Aamma illuakoraluaraat animmat. 17, 9. Suulunnguaq. Saaveqqilerpoq 19, 9. Assersualaavissorpaa nummer 4. Suulu Petrussenip taamaalillugu. KTVE-p arsartigaat. Takanna saaverpoq. Jakob Kreutzmann. Ingerlaannarlu GSS arsartigoqqillugu 20, 10. GSS-imut 21, 11. Takannalu saaverluni. KTVE arsartigoqqippaa. Nummer 1. Jens Hjort. Tassa agguasimooriarnermini nitsinut qaninnaaraangamikku. Nitsi qaangersimagaangamikku akeqqat patissinnaasaramikku. Taamaalillugu GSS iluatseqattaarpaa. Sisamat. KTV-ermiut sisamaraarlutik attoramikku. 24 pointi kingulleq ingerlaannaq sætsit marlunnut ajugaanissaminnut. Sipukinaarlugulu. 13-24. Assersuutilaavissoraluarpoq nummer 5, Erik Rosing Petersen, taamaalillugu GSS 25-raartillugu smasherpaa. Immikkoortup aappaa naammassivoq. 2-0 GSS-imut. Suli sætsimik imaluunniit pointinnanngitsut KTV-ermiut. Immikkoortup pingajuata aallartinnissaata tungaanut aamma nipangersimagallavallassaagut. Uterfigeqqikkumaarpagut aallarteriarpata. Ja, aallarteqqippugut tassa. GSS. Taamaalillutik aallartilluarneq siulleq ingerlappaat, Suulunnguaq saaverpoq. KTV-mi iluatsinngikkaat, GSS taamaalilluni marloraariikatappoq massakkut. Sætsit siulliit marluk GSS-ermiut ajugaavaat 25-14, aappaa 25-13. Sætsi pingajuat tassa ajugaagunikku taamaalillutik unammineq ajugaassavaat. GSS-imi nummer 2, Suulunnguaq Ilunnguakkeeq. Saaverpoq. Tassa oqaloqatiginngitsuulaarneq takusinnaasarpoq. Kivippaa, aap. Agguaasuata iluamik attunngitsooramiuk taamaalilluni KTV-ermiut saaverneq tiguaat ataaseqarlutillu. Sappoq. 4-1. Oliver Holst. Saavissaq. Iluatsingaarnagulu. Tassa uggornartarpoq, aamma uggornartassaaq. Taama ilungersorluni pointinnanniaraarluni ilaanni annikitsuararsuit pisuullutik aamma arsaq annaallugu. GSS-ermiut ukkallallu. Forward smash ingerlappaat. Saavertussanngorluni nummer 4, Pilutaq Lundblad. 3-5. Nummer 1, Jens Hjort. Aamma smassaaluaqqinnitsinnut nitseqquinnavikkamigit. Aamma KTVI pointinnappoq. Sisamaqarluni. Aamma iluatsinngitsooqattaarpaat. Mika Johansson smassaaluarpaa nitsilluaqquinnarluni. Jens Hjort suli saaverpoq. 5-5. Sunaaninngaanniit smassaaluarpaat kisianni attorneraani arsaq anigani. GSS-ermiut saavertussanngorput. 6-5. Saanivoq. GSS. Saaveqqissaaq. Nummer 9, Nukapi Fontain. Tappani tuppallaavillugu smasherpaa. Illersuisutut inisseqqalluni. Silarnik qernertoq 3 meterimik taasartagaat. Volleyballimi aamma. Angunagu smasherpaa. Aatsaannguaq iluatsitaarinngitsuukkatut massakkut KTV-ermiut Iluatsinnerugamikkit malunnaanerujussuupput, akersuunnerujussuanngoqqapput, tassa qujanartumik. Aamma illuam pissanganalaarnerussaaq unammineq inisseqqavoq 7-7. Iluatsinngitsuulaartaqattaagaat KTV-ermiut aatsaannguaq satsini siullerni. Massakkut GSS taama inississimavoq. Attaneraani anivoq. 8-8. Servertuussaarlu Anunnguaq Piki. Nummer 8. Out. Kisitsisinut isigisinnaagassani tassa talerperleq nummer 9-eqqasut tassa KTV-p kisitsisaat. Iluatsinngilaat GSS-ermiut. 10-8. Iluatsippaat. 9-10. Nummer 11-lu servertussanngorpoq Jesper Maitis. Nitsinut qaninaarnera tassunga takusinnaavara tassa. Akeraasut. Ingerlaannaq asseriarsinnaavaat. Saassussinissaminnik agguaanissaminnut iluatsinngitsoorlugu. 11-10. GSS-ip aatsaannguaq pikkusaqattaarnini massakkut iluatseriaramikkit angummallutillu marlunnik siuarput. Ana. Iluatsinngitsoorpat KTVI aqqanilereerpoq. Servertussanngorluni nummer 5, Barnabas Kreutzmann. Tassa agguaasualu tigutinnagu kisitsisinit assigiinngitsunit suaavallittarput saassussisartui taamaalilluni paatsooqatigiilaarnikkut imaqanngitsumut tunniuttoorpaa. Assigiinnartuulaarluni. 13-12 GSS, Suulunnguaq servertussanngorpoq. GSS arsaq tiguaqqipput siumut suli. Iluatsinngippallaartarlugu aamma iluatsinngitsuugattaallattaarpaa. Oliver. Taamaalluni. Nummer 4. Sule Petrussen saaverpoq. Nukappiup. Patilluataaraluaqaa kisianni anigami. 14-14. Tassa volleyballternermi ilaanni taama torrallallugu patillualaavikkaanni aamma qajassuunnerup qiimmaallaataasarami. Taamaammat. Iluallannertarpoq. Iluatsittumik patissilluarnikuulluni. Nuuk. GSS-imut. 16-14. Aamma iluatsinnagu. Nummer 8, Martinsen, saavissaq. Nukappiup patillualaavissorlugu aamma. Tigoqqippaat GSS. Patillualaavipput. Ingerlanerluni massakkut iluamik tigusisinnaannginneq KTVI-miippoq. 19-15. Artorneqarmat. KTVI saavertussanngorpoq. Tassa siinaartoq takusinnaasatut GSS-ermiut smassiisussamik siuaniittuni pingasuni periarfissaqartuaannaramik KTVI-ermiut sorleq assissallugu ilaanni nalornilaartoortarput uanilu. KTVI-ermiut inuit marlussunnguit smassiisartutut isumalluutigigaanni illugiillutillu tamarmik. Taamaalilluni GSS-ermiut aamma sorleq assissallugu ilimasoreerlutik piareersimanerusutut isikkoqartarput. Tobias Ole Petrussenip. Patillualaavissorpaa. Jakob Kreutzmann. Iluatsinngikkaa tunuaninngaanniit tassa smasheriarlugu. 23-18. Nerialluarpaat kisianni arsaq animmat 24-18. Ataaseraarunik. GSS-ermiut tassa sætsit pingasut ajugaassavaat taamaalillutik unammineq ajugaallugu. Takunngitsoorpara kususimanersoq. Immaqa 68. Uku naammassippata kiinanngilaarniarpoq, ultaamiu. Takanna KTV-minngaanniit saarluni. Nummer 8, Angutinnguaq Larsenimit. Aviangerusutsakkaluarpa nummer 11, Jesper Weitz. Unammineq. 20-24. Angutinnguaq Larsen. Taappoq. Aviatsinngilaat. Iluatsinnavissinnaagunikkut angummatissagaluarput kisianni suli pointit pingasut. Aamma iluatsinnaavoq taamaalilluni. GSS 25-raarpoq unamminerlu. Sætsinik pingasunik ajugaaffigamikku unammineq ajugaaffigivaat. KTV sætsinik ajugaasaqanngitsoq. Aallakaatitsinerput Quranngeeramut nukkallaassavarput. Uterfigeqqikkumaarpugut. Unammisut tulliit malinnaaffigassavut aallartileriarpata.